ngasi phongkhiba tungan Manipuri sifongsingi maruibi ipausing myamna thamjagi ahanbada Russia na Kherson Control Touringaida Ukraine gi Miyoi sakya Mapham khangdana mangkhre Ukraine gi lan asida angang samli rom hena sikre nisu ngasi phongkhiba pauksising maruiba paw moina reportori Russia na Kherson Control Touringaida Ukraine gi Miyoi sakya Mapham khangdana mangkhre marasida Ukraine sathrakhiba lan asida angang samli rom hena sikre haina official report amagi matungina phongdorakli Salibasay Ukraine Kherson region Russia na control tawduna leidingai matamda masing yamlaba miyoi sakya ama mapham khangdana mangkhre hairiba miyoi singa si Russia gi lanmi singa phakraba matun otnaiduna hatkibaga oigin habigi thajanaba leidi Russia na sathariba suguma tamthiraba operation si lepaga loinana lanmi singa si handokhi gadabani haibigi wafam thamli Salibase sigi March thadagi October phawagi manungda Russia na Kherson region control tawduna leiringai matamda miyoi saniga kunga truk thipam khangdana mangkhi Russia na dima khogi lanmi sina Kherson region da leiriba miyoi singbu pharaga miyoi minei satharaga tamthina hatokpi khi haibisiga ningda ulibani marashida Ukraine gi mekedi Russia na missile attacks Sathrakibagi Tawdok Ukraine energy system Gisaru, Tankai Marum Henbadi Amangata Tope, Ukraine capital keep the Lariba authority Sinasu, section world period on Haikibada, City Ashina, Mai Pangdabi Awaba Mayuk Naragani, Russia and Ukraine Landash Laka Horakpadigi, House Power the Angang, Samli Rom Hena Sikre Hainasu, Ukraine prosecutor general Gimeke Digi Fongdorakli, Sadakibe attack adu Angang, Sanipan Kuntragat Lom Henman Asu Opananki. Housing active oina land sokna riba zone amadi leverage oirabi area amadi Russia na control toriba laboratory digi phangiba I pausing adu verify tawnaba honari nongpok thangba Donetsk region sida angang samriga kunga humdoi sikiba natragana aso apa nanglamba yana lei hainasu prosecutor office ki meke digi phongdorakli UN haikibida say sigi February kunga mari Russia na landaba horakibadagi Ukraine gi sikiba civilian masing lising taraga truko saniga maudraga masure Ukraine amadi Western gi lusing basing di Russia na satharakli etegasi maram sadana kai hobagi thawong amani haibigi wapam phongdokrabani Russia na di makoina civilian singda atamna target tawi have wapam yamna kana yaning da boli hauji Russia na Ukraine gi energy amadi defense target tawduna akan mamong da landarapadigi nongpok thangba lamdam gi sarukta lan yamna kana soknari Ukraine gi tuan ba region da Russian force na Pak na missile amadi bomb ka kapsinduna attack sa thari masina maram oiraga power infrastructure singda amanga tathokle Luhansk amadi Donetsk region da maruoiba khuthoknabigi thawdoksing chathari capital city Kyiv ki oina ningtham thagi matam sanglakpa sida unthana taba hori Ukraine capital city Kyiv ta leiriba authority sing su leiba sida mai mapung phana phangan ngamna ba yamna kan honari saliba sayola sigi angan masaruk Russia na missile attack sathaduna Ukraine gi power grid infrastructure sing na paksan amanga ta tuan maga loinana mai phangdabagi khudong sadaba mayuknari bani Ningtham thagi matamna mai phangda bais Ukraine miyam gi oina di misi mina thokpi khudong sadaba mayuknaga doribani Thama panchumna satharakli balana sida Russia na khwaidi akan mamong na missile attack sataduna energy system na paksan amanga ta thuan khrabani housing miyoi million tararum henbana mai phangdabigi awaba mayuknari President Volodymyr Zelensky na phongdokhibada Russia na missile attack sathakhraba matungda miyamna mai phangdabigi awaba mayuknari besi atubu matamna ko onana bohonagani Power grid ki infrastructure singda paksan amanga thokiba sina maramoiraga maisang naina piba ngamdabigi awawa miyonare mara sida defense ministry gi mekedi gi phongdokibada makogi force na sana kapya bu khulai sing sizinaduna Ukraine gi defense amadi industrial facilities sing amanga thonkre missile manufacturing sing su amanga thokale haukiba pung kun gi mari siki matam sida manungda Ukraine gi lan missing na Russia gi cruise missile ni Air launch missile mga amadi Iran sava sahet samaga kuntraga truk drone mga amanga tuon kirhain si Ukraine gi military gi mekedi gi suhai kiadi makasa tharakpo ina Iran gi protector singna Ayatollah Khomeini gi yum mai thakre security force singna nupa masa ani kaptuna khatkre hadi Iran da protector singna Islamic Republic asigi founder Ayatollah Ruhollah Khomeini gi ariba yum mai thakre social media la thakatpa image singda comment city de leiba structure gi saruk khara mai thabagi saktam ubu hangki
न्यूज़ एजेंसी सिंगना वीडियो सिंग अदुगी लोकेशन वेरीफाई तौखरबसु रीजनल अथॉरिटी सिंगनदी प्रोटेस्टर सिंगदा युमना सिंग मई थाबदी लेते हन फोंदोरक्ली अयातोला खोमैनी असि हौजिक्ति म्यूजियम अमा ओइना लैरब युम अदुदा पोखिबनि हादि खोमैनी ईरान की प्रो वेस्टर्न लीडर शाह मोहम्मद रेजा पालाबीबु कुमजा इंग लिसिंग अमगा समपन हुमद्रागा मपन माफमदगी सिंगथुखिबा लेबासगी इस्लामिक रिवोल्यूशन की लुसिंगमनि नोंसुब्रोमगा नक्सिनबा पालाबीबु लेंगाकी पावारदगी सिंगथुखिबगा लोइनना लेबासी थियोक्रेटिक स्टेट अमा ओइरखि माक लेबासी अहानबा सुप्रीम लीडर खनकी अमसुम माकुमजा इंग लिसिंग अमगा समपन मार्फुगा मपन लेबासगी सुप्रीम लीडर ओइना लेखिदबनि इस्लामिक रिपब्लिक असिना माकना लेखिदबा नुमितपु सही खुदिंग अवाबा फोंदोकपगी नुमित अमा ओइना ऑब्जर्व तौदुना लाकली खोमेंदागी लाकपा सोशल मीडिया वीडियो सिंगदा मई चलकपगा लोइदना मियोय क्याना हराव तयामना फोंदोकनबगी सक्तम उबा फंखि एक्टिविस्ट नेटवर्क अमगी मतुंगिना फुटेज अदु सगोलसे नुमितकी नुमिदांगना कापखिबनि खोमेन काउंटी की प्रेस ऑफिस नदी सेमी ऑफिशियल तास्लिम न्यूज़ एजेंसी दे अटैक तौबगी थौदो अमा थोखि हाइबा वाफम असिसु रिजेक्ट तौखि एजेंसी सिन हाई मियोय खुजो खरा युम अदुगी मपान पुनखि अमसु मतुंग तरकपद युम अदुगी वीडियो अमा थागतुनु युम अदु लैफम कोइबसिंग अमदि लैखिद्रबा इमाम असिबु नुंसिजबसिंगिदमक्ता थोंग हांगदुना लैहखि मखाताना एजेंसी सिन हाई ग्लेड रिवोल्यूशन की लैखिद्रबा फाउंडर की युम की थोंगसिंग मियामगिदमक्ता हांगदुना लैरे इस्लामिक रिपब्लिक ईरान की फाउंडर असिगी अरिबा युम अदुबु मै थाखिबसि माकी मतुंग लाखिबा अयातोला अली खामेनेई अमसुंग माकी गवर्नमेंट की मयोक्ता लेबाक सिन मतुना सथरखिबा डेमोन्स्ट्रेशन सिंगी मनुंगदा थोखिबा ख्वाइदगी नौबा थाउतोक सिंगी मनुंगदा मने लेबा असिदा सनहलिबा अकनबा हिजाब की रूल सिंग थुगाइबकी मरालदा मोरालिटी पुलिस ना डिटेन तौखिबा मसागी सै कुनगनिथु शुरबी मासा अमेनी पुलिस कस्टडी लेखिदबा मतुंग था अनिगी ममांग ईरान की क्लरिकल्स एस्टाब्लिशमेंट की मयोक्ता प्रोटेस्ट अथबा होखिबनि सुहारी इरानियन स्टेट मीडिया की मतुंगिना ख्वाइदगी नौबा मियामगी इरांग अदुदा सिक्योरिटी फोर्सेस की मेंबर मंगा सिखि सरकसिदा सिक्योरिटी फोर्सेस सिंग नोंमेना कापतुना हाटखिबनि हाइब नहा ओइदिबा इरानियन सिंगी अरोइबा मथौ मंगम पांगथोखिबगा लोइनना इराय नुमित इनौ नौबा माफम क्या डेमोन्स्ट्रेशन सथखरे युम सकिस नुमित इरान की खान नोंसुक थंगबा लमदमदा एंटी गवर्नमेंट की प्रोटेस्ट सिंगदा सिक्योरिटी फोर्स सिंगना नुपा मसानी नुंगमेना कापतुना हाटखि अमना मखोगी इमुंग सिंग नक्सिनबा सोर्स सिंगना फोंदोरखि स्टेट मीडिया रिपोर्ट मोटर बाइक सिंगदा लाकपा गनमैन सिंगना एजेदा टेररिस्ट अटैक सथदुना मियोय तरेत सिक्रे हाइना पनखि तोयगमसुम सोर्स सिंगना बीबीसी पर्सियन फोंदोखिबदा सिक्योरिटी पर्सनल सिंगना लाइफ राउंड सिंग कापदगी सही मापन ngairiba kaina pifrla ko nupa masa mamasum sei taraga marida suriba masaudi ko nupa masa masiki yum sakisa numita leba sigi mafam kya thokibi irang na yamdrabada miyoi taragumdoi sikianisu pausna makatana phongdorakli haujukoinadi myam paus su matanga se lusinjarge masumyam pun anobab update ngaminasi